Dumelang bana, ke a tshepa le bile le beke e monate. Tsatsing lena ke tlo le etsetsa pale ke nna mme mang ke bua le teng. Empa pele re qala, ke tla kopa o ska nanelwa re etsetse thapelo. Amen. Ra leboha o ska nanelwa. Pale ya ka tsatsing lena ke ka diphoofolo. Le a tseba akere diphoofolo? Which animals do you know? Okay. Ke a leboha. Story sa ka ke sa diphoofolo tse hlaha. Ho thwe ho ne hona le tlou e nngwe e neng e phela e le nngwe kwana hlatheng moo ne di phela teng. E ne dula e tsamaya e le nngwe, e borehile. Akere ra bona ha re sena bakgotsi sekolong, ho sena motho a batlang ho bapala le wena. Ha o ya o Nthabiseng ha batle ho bapala le wena, o batla ho bapala le Mpho. Ha o ya o Thabo, o rata Tshediso. Ebe o dula o le mong nako ena kaofela ya le break, le di-snacks tsa hao di dula o le mong, ha hona motho o shakang le yena. Tlou o ne a le jwalo. Ho thwe ka le leng tlou ha ntsa tsamaya, o ile a kopana le tshwene. Ebe o emisa tshwene o re, dumela, nka thabela ho ba motswalle wa hao. Yaba tshwene o re, o le mokanakana, ha ke na ba motswalle le wena, o tlo hloleha ho qhomaqhoma difateng. Ka hoo ha ke na kgona ho ba motswalle wa hao. Yaba ntse a tsamaya pelenyana mane hape a kopana le mmutlanyana. Mmutlanyane, o ka thabela ho ba motswalle wa ka. Mmutlanyane, o bona dikoti tse ke kenang ho tsona, o moholo haholo o ka se felle. Ha ke batle ho ba le motswalle ya tshwanang le wena. Yaba tlou e utlwile bohloko, o ntsa tsamaya tlou, yaba o ntsa tsamaya. Ha hona motho ya batlang ho ba motswalle le yena. A kopane le senkaqana, a phete potso e tshwanang. Senqanqana monna, nka ba motswalle le wena. Senqanqane, a ko itjhebe hore mokanakana, o ka se qhomaqhome jwalo ka mokgwa ke qhomaqhomang ka teng. Ha ke batle ho ba motswalle wa hao. Ho thwe tlou e utlwa bohloko haholo. Yaba wa tsamaya, yaba wa hlokomela hore ha ele hantle jwale le phoofolo tse ding di a mpaleha. Hoba jwale ba di jwetsa hore ke batla setswalle. Ha hona motho ya batlang ho ba motswalle wa ka. Akere ho bohloko ha ho sena motho a batlang ho ba motswalle le rona ba re baleha. Ho thwe yaba o ntsa tsamaya, ka mora matsatsinyana, ho thwe a utlwa lerata lehlakoreng le leng la moo diphoofolo ne di rata ho phomola. A kopane le behe, a botse behe, monna, lerata le lekanakana ho thwe ho etsahala jwang ka mona? Behe a re ho na le lengau ka moo, le tshepisitse ho ja diphoofolo tsena tse nyane kaofela. Mme jwale ba ithapella, ba ikopela o ntso o tlo di ja kaofela. Tlou a tsamaya hle mona taba tsena di etsahalang kaofela. Ha a fihla a botse, monna lengau, ho thwe ho etsahalang lengau? A re wena emella mono, ha ke bue le wena. Ke tlo ja diphoofolo tsena kaofela, ho tloha ka serarana sena, mmutlanyane, tshwene, a di bitse kaofela. Ho thwe tlou a leke ho di buelella hore hle monna se etse jwalo, ntho e etsang e mpe, re phelang kaofela mona. Yaba ho thwe lengau le re feela wena ke itse o emelle mane, ke tlo o ja batho bana. Ho thwe yaba tlou a thola wa sheba, a buya le mong a re e tla ba bobe ha batho bana ba ka ba jowa ka sala ke le mong. Yaba ho thwe yaba o phamisa leoto le leng, o la phunda lengau hampe feela la wela yaba le ile. Yaba ke ho pholwa ha diphoofolo tsena tse ding. Yaba kaofela ha bona ba kgutla, ba fihla ba leboha tlou ka ho ba pholosa. Yaba ha hona a sa batleng ho ba motswalle le tlou. Ka hopola akere kaofela bana ba sa batle hoba e mong o na mosupa o moholo, ha ona qhoma, e mong o na mosupa bona. Empa kaofela ka baka la lerato le ketso ya ba etseditseng yona, e ile ya ba metswalle ya tlou kaofela. Pale ya rona e fella moo. Pele pale ya rona e fela, ke tlo bala verse ho John 15 verse 13. E re, greater love has no one other than this, that one may lay down his life for his friend. E leng seo tlou a se entseng, hore o ile a sacrifice bophelo ba hae ka ho lwanela diphoofolo tsena kaofela, ho phoofolo e le nngwe le mang.
pale ya rona e fella moo. Empa molaetsa oo re o fumanang paleng ke hore ha re se keng ra kala metswalle ka ho ba sheba. Ha re faneng ka lerato ka ho lekana. O ska re ha ona tsamaya le Nneo hobane ha a nang. Nneo yena o tjenana, ka break ba mo tsheha. Ha re fananeng lerato le tlhompho, ho sa tsotellehe na e mong o moholo ka mmele, o mokgutshwane, ha ana menwana e felletseng kapa ha o mo sheba ebe re shebana dipodi ho hlola ho fanana lerato. Ka hoo ha re fananeng lerato jwalo ka ha Morena Modimo a tshwara, o rate wa heno jwalo ka ha o ithata. Pale ya rona e fella mona baratuwa ba ka, mme ha re kwala re tlo kopa abuti Lerothodi a re kwalle ka thapelo, le kananelo o tla re kwalla ka pina e le nngwe. Amen. Ausi Kananelo o tla re binela stanza se le seng sa pina ya rona. But he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Ke a leboha bana, le be le letsatsi le monate, Morena Modimo a le boloke. Bye.